Mzimayiyu anatuluka mabulu pena paliponse thupi lonse ndipo kunkhope mpaka diso limodzi linatseka ndi mabuluwa. Koma nkhani ndikufuna kukufotokozerani apa si ya mabuluwo ayi, koma ya moyo wake wa chikondi. Mnyamata uyu mukumuonayu after kupondaponda dziko lonse lapansi ataona mzimayi uyuyu anati apa ndiye ndafika pamapeto panga. Anakwatira mkaziyu koma atakumana ndi zokhoma zochuluka kwambiri. Kodi ndi zokhoma zanji anakumana nazo mnyamatayu? Mnyamata amene yuyu ndi ndani? Nanga mwa akazi onsewa ndi chifukwa chani anasankha mtsikana uyuyu popeza anyamata ambiri amafuna mkazi oti atamike naye? Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife tidziwise anthu malonda anuwo paja malonda savindikira. Tilankhuleni kuti mumve zambiri. Mnyamatayu dzina lake ni Ndeba Janvier ndipo mzimayiyu ndi Nyarantezimana, onse ndi aku Rwanda. Janvier asanakwatire koma poyambapo anabadwa zabwinobwino muja momwe tonse tibadwira mkumakula. Wakula kuchokera ku banja lovutika ndipo atafika msinkhu wa banja. Mnyamatayu sanakwatirebe poti anali asanapeze nthiti ya kukhosi kwake. Koma tsiku lina anaona Nyarantezimana ndipo Janvier mtima wake unagunda ndi mkaziyu, ndipo posachedwetsa anamufunsira posayang'ana kuti akuoneka bwanji, koma mwatsoka mkaziyu anakana. Kamba kodi sanafunsiridwepo ndi wina aliyense kamba kammene alilimu, Janvier sanasiyire pompo anayesabe mwayi ndi kumutsimikizira mkaziyu kuti iyeyu ali ndi chikondi chenicheni pa iye ndipo sazamukhumudwitsa. Ndipo kenako Nyarantezimana anavomera mamunayu. Stage yachiwiri ndiko kokamuonetsa mkaziyu kwa makolo. Atafika kwa makolo, makolo anafunsa mwana wawoyo kuti wasankhilanji mkazi wooneka mmene akuonekera mupopeza anyamata amakhala kuti akusankha mkazi oti adziwala naye pa msewu. Koma mnyamatayu ananenetsa kuti iyeyu mkazi yemwe wamukondetsetsa ndi moyo wake wonse ndiye ndi Nyarantezimana. Kuphatikizapo ali okonzeka kupanga naye wedding, koma makolo anakanitsitsa kupanga support ukwati umene uwu. Ndipo Janvier poti ukwatiwu anawufunisisa anakapanga haya anthu oti amuyimirire ngati makolo komanso achibale, ndipo ukwati unatheka popanda wachibale wina aliyense. Ukwati unachitika ndipo moyo nkumapitilira mpaka lero. Mamunayu wanyozedwa, kutsalidwa ndi achibale komanso anzake ocheza nawo. Ena nkumati uyutu wapepetulidwa, koma iye chikondi chili tight pa Nyarantezimana. Mnyamatayu sali pa ntchito ndipo amakhala mozunzika kamba kuti aliyense anamusala mnyamatayu kamba kaganizo lake anapangalo. Koma iye ukakhala moyo wake wa tsiku ndi tsiku kupatula za umphawi wake, iye ati ndi wokondwa kamba kuti mbali inayi akaona Nyarantezimana chimwemwe mu mtimamu mpaka kuyiwala njala yomwe ali nayo. Osayiwala mukamvera nkhanizi kupanga follow page imeneyi komanso kuyika comment kuti tizimva zomwe inu mukuganiza mbali inayi, kupanganso share kuti enanso uthengawu uwafikire. Pa moyo wanu, misala, mauka, zokandakanda pathupi, ilikango, khunyu, zambiri za mmabanja, BP, mmimba mumakuvutani, mamuna kapena mkazi sakubereka kupita pachabe mkazi akayima ndi zina zochuluka zomwe siningatchule apapa. Inutu musavutike kamba kuti ku John Konko kuli dokotala lake yemwe amakuthandizani mmavuto anuwa mophweka. Amayenda dera lina lililonse ku John. Ayimbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 07437803321 kapena 07820237773.